Ватӑсем ӗҫе тытӑнма ӑнӑҫу сунса кӑмӑлу лайӑх пултӑр тенӗ авалтан. Кӑмӑл лайӑх чухне ҫеҫ ӗҫе тӗплӗ, чуна парса пурнӑҫлатӑн. Вӑл ӳсӗнет, тулли савӑнӑҫ кӳрет. Телейлӗ самант сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне пуҫлар. Пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Эпир паян хамӑрӑн юратнӑ вӗрентекене, Комсомольски районӗнчи Тӑманлӑ Выҫли ялӗнче пурӑнакан Зоя Витальевна Бархоновӑна сумлӑ юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Зоя Витальевна Комсомольски районне кӗрекен Хирти Мӑнтӑр ялӗнче 1959 ҫулхи ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул пӗтерсен Илья Ульянов ячӗллӗ университетра пӗлӳ пухнӑ. Алла чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекен дипломне илнӗ хыҫҫӑн пурнӑҫне шкул ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. 1982 ҫултан пуҫласа 2017 ҫулччен пиллӗкмӗш, вунпӗрмӗш классенче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Зоя Витальевна тӑван халӑх культурине, чӗлхине аталантарас тесе тӑрӑшнӑшӑн шкул, район тата республикӑн вӗрентӳ министерствин хисеп хутне илме пултарнӑ. Зоя Витальевна хӑйӗн мӑшӑрӗпе Михаил Владимирович Бархоновпа хӗрпе ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Вӗсене тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Хисеплӗ Зоя Витальевна, эпир сире чун-чӗререн юрататпӑр, ҫӗре ҫити пуҫӑма таятпӑр. Класс ертӳҫи пулнӑ май эсир пирӗншӗн иккӗмӗш анне вырӑнӗнчех пултӑр. Пире пурнӑҫ илемне курма, тӑван чӗлхене юратма, пӗр-пӗрне хисеплеме, туслӑ пулма, пӗр-пӗриншӗн кар тӑма вӗрентнӗшӗн тавах сире. Шкултан вӗренсе тухнӑранпа чылай ҫул иртрӗ пулин те эпир тантӑшсемпе час-часах пӗр-пӗринпе тӗл пулатпӑр, аса илӳ каҫӗсемпе киленетпӗр. Зоя Витальевна, пуриншӗн те тавах сире. Тен, тепӗр чух хамӑр сисмесӗрех кӳрентернӗ пулсан каҫарсамӑр пире. Эпир сире иксӗлми телей, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Саламласа 1997 ҫулта шкул вӗренсе тухнӑ яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ. Ҫавӑн пекех пӗр класра вӗреннӗ, ҫак кунсенче ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ тӑвакан Элеонора Шуряшкинӑна, Диана Евдокимовӑна, Сергей Удеева, Елена Филипповӑна саламласа вӑрӑм кун-ҫул, таса сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунса илемлӗ юрӑпа киленме ыйтатпӑр. Ытарайми эсир пурте паян Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама Хисеплесе сире чунтан вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче Эппин пӗрне-пӗри телей сунар Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче Пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче. Вӑрмар районӗнчи Анаткас ялӗнче пурӑнакан хамӑрӑн юратнӑ аннене, хунямана, кукамая, асаннене Ольга Дмитриевна Нехуковӑна 80 ҫулхи юбилейпа мӗнпур ыррине сунса чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх, телей сунатпӑр. Тавах сана, ырӑ ҫыннӑмӑр, мӗнпур лайӑххишӗн, ырӑ кӑмӑлушӑн, ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ольга Дмитриевна 1939 ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Анаткас ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫав ялтах хӑйӗн телейне тупнӑ. 1961 ҫулхи кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче ялти сумлӑ каччӑпа Геннадий Ильич Нехуковпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Вӗсемшӗн яланах тӗслӗх пулнӑ. Ырӑ кӑмӑл та тарават пулма вӗрентнӗ. Геннадий Ильич хӑйӗн пурнӑҫне пулас ӑрӑва пӗлӳ парас ӗҫе халалланӑ. Шкулта вырӑс чӗлхипе литературине тата истори предмечӗсене вӗрентнӗ. Нумай ҫул шкул директорӗ пулса тӑрӑшнӑ. Ольга Дмитриевнӑн ӗҫ биографийӗ те 18 ҫултах Анаткас шкулӗнче пуҫланнӑ. Унтан Вӑрмарти сӗтел-пукан фабрикинче вӑй хунӑ. 1970 ҫултан пуҫласа 32 ҫул хушши Раҫҫей совхозра хӑмлаҫӑра вӑй хунӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫлӗ пулнӑ. Ӗҫе хӑнӑхнӑскер халӗ те ӗҫсӗр лараймасть. Картиш тулли чӑх-чӗп усрать. Пӗчӗк мӑнукӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнукӗсемпе аппаланать. Ҫулла унӑн чечек пахчи иртен-ҫӳрене илемпе савӑнтарать. Шел пулин те, мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Халӗ Ольга Дмитриевна ялта, Леня ывӑлӗпе тата Нина кинӗпе пурӑнать. Вӗсен килӗнче яланах тимлӗхпе килӗшӳ пулни савӑнтарать. Ҫавӑнпах пулӗ вӗсем патӗнчен тус-юлташӗсем, тӑванӗсем татӑлмаҫҫӗ. Ҫав ялтах пурӑнакан Олег ывӑлӗпе Лена кинӗ те пулӑшу кирлӗ пулсан яланах ҫумра. Канмалли кунсенче вара асаннепе кукамая вунӑ мӑнукӗпе тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ савӑнтараҫҫӗ. Шупашкар хулинче пурӑнакан хӗрӗ те тӑтӑшах килсе ҫӳреме тӑрӑшать. Ачисем валли яланах вӗри мунча, тутлӑ кукӑль хатӗр Ольга Дмитриевнӑн. Пурте пӗрле пуҫтарӑнсан шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларма юратаҫҫӗ. Аса илмелли тем чухлех ҫемьере. Ӗҫ пулсан вара пурте пӗрле кар тӑрса пурнӑҫлаҫҫӗ. Аслӑраххисем кӗҫӗннисене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Ольга Дмитриевна вара яланах вырӑнлӑ хавхалану сӑмахӗ тупать. Пысӑк тав ӑна ҫакӑншӑн. Саламласа ыр сунса ачисем, кинӗсемпе кӗрешӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, пур тӑванӗсем. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче Чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче Юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче Юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене, инҫе ҫул енне эс пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене, инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, анне. асанне, кукамай, ват кукамай Мария Николаевна Ярлыгина Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Сӗнтӗр ялӗнче 1929 ҫулхи ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ӗҫ тата тыл ветеранӗ халӗ Шупашкар районӗнчи Апаш ялӗнче Лиза аслӑ хӗрӗ патӗнче пурӑнать. Унӑн ачалӑхӗ хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсенче иртнӗ. Ашшӗ 1942 ҫулта вӑрҫа кайнӑскер хыпарсӑр ҫухалнӑ. Юбилярӑмӑр ҫемьере асли пулнӑ май йывӑрлӑхӗ те ун ҫине ытларах тиеннӗ. Амӑшӗ пӗрмай ӗҫре пулнӑ. Иваново хулине виҫӗ ҫул торф кӑларма ҫӳренӗ. Мария Николаевна 1952 ҫулта ялти ӗҫчен каччӑпа Петр Ильичпа пӗрлешсе тӑватӑ хӗрпе виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе, вӗрентсе кӑларса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн тӑратнӑ. Шел те, атте 28 ҫул каялла ӗмӗрлӗхех пиртен уйрӑлса кайрӗ. Вӑл Раҫҫей хуҫалӑхра механизатор пулса тӑрӑшнӑ. Хисеплӗ ята пӗрре мар тивӗҫнӗ. Анне те ҫынна нихӑҫан та йывӑрлӑхра пӑрахман, май ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ҫакна хисеплӗ донор ят та ҫирӗплетет. Ӗҫчен ҫынна ял савать теҫҫӗ. Аттепе анне хӑйсен ӗмӗрӗнче виҫӗ ҫурт лартма вӑй ҫитернӗ. Аттепе аннен ячӗсене район кӗнекине те кӗртнӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, Санӑн паян сумлӑ юбилей. Эпир сана юратса ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, ҫӗр ҫула ҫитмелӗх ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал сунатпӑр. Саламлаканӗсем ҫичӗ ачи, кинӗсем, кӗрӗшӗсем, 13 мӑнукӗ, 19 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем, тӑхлачисем, кӳршӗсем. Кӳрентернӗ самантсемшӗн ҫилӗ тытса ан пӑрӑн. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене ҫӗре чух, Аслӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Анланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене ҫӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та килмест, сывлӑха ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑ. Ваттисен пил сӑмахӗ вутра та ҫунмасть, шывра та путмасть. Вӗсем панӑ ырлӑха эпир нихӑҫан та тавӑрса пӗтереймӗпӗр. Ҫапах та вӗсене савӑнтарма, ырӑ самантсем парнелеме пултаратпӑр эпир. Чунри ӑшӑлӑха шеллемесӗр Патӑрьел тӑрӑхне, Тӑрӑн ялне васкатпӑр. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ та хаклӑ мӑшӑр, атте, асатте, тӑванӑмӑр Анатолий Дмитриевич Самакин 70 ҫулхи юбилей кунне паллӑ тӑвать. Ҫак телейлӗ уявпа хисеп туса ӑшшӑн саламласшӑн. Ҫуркуннехи пек ҫӗкленмелле кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сунатпӑр. Анатолий Дмитриевич Тырӑнти сакӑр ҫул вӗренмелли шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Патӑрьел шкулӗнче вӗреннӗ. Каярах Канашри финанс техникумӗнче, Пӗтӗм Союзри ял хуҫалӑх институтӗнче пӗлӗвне анлатнӑ. Ачаранпах пур ӗҫре те хастар пулнӑ. Шкул вӗренсе тухсан малтан ялти хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Ҫар хӗсметне кайса килнӗ хыҫҫӑн районти финанс пайӗнче экономистра тӑрӑшнӑ. Каярах Патӑрьелӗнчи райпо коллективне ертсе пыма шаннӑ ӑна. Вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра Патӑрьелӗнчи райпо уйрӑмӗн сумӗ ӳснӗ. Роспотреб пӗрлешӳн куҫса ҫӳрекен хӗрлӗ ялавне ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ӗҫре хастарлӑх кӑтартнӑшӑн халӑх депутачӗсен районти совет председательне суйланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл ӗҫ тӑвакан комитет председателӗ ӗҫӗсене те пурнӑҫласа пыма ӗлкӗрнӗ. Анатолий Дмитриевич район администрацийӗн экономика пайӗн пуҫлӑхӗнче те вӑй хунӑ. Владимир Ленин 100 ҫул тултарнӑ ятпа кӑларнӑ юбилейлӑ медале тивӗҫнӗ тата ытти нумай-нумай хисеп паллисем илме пултарнӑ. Анатолий Дмитриевич ӗҫ ветеранӗ, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ирсерен таса та ӑшӑ хӗвеле кӗтсе илме шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итлеме, янкӑр тӳпепе киленме тата нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек тапса тӑр. Чӗререн юратса мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Эс хирти сар, сар, эп вара Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла Юратма кӑна ан чарсам мана Эс хирти сар, эп вара Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла Юратма кӑна ан чарсам мана Ну-ка, ҫунтара пӑрахать. Чи илемли эс пая, анда тавлаш, ай-яй-яй, кайӑк юрлать, янтая, пӗр сана валли, ай-яй-яй, кайӑк юрлать, янтая, пӗр сана валли, ай-яй-яй, а эс хирти сан Эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек, пирӗн санпала пурнӑҫ малалла. Юратма кӑна начар самана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек, пирӗн санпала пурнӑҫ малалла. Юратма кӑна начар самана. Ай, матурсем! Эсӗ ман, эпӗ сан, кулӑлайӑх, ай-яй-яй. Сенкер экран умне Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан пирӗн юратнӑ мӑшӑра, аннене, аппана Альбина Петровна Веринна йыхравлатпӑр. Ку салама сирӗн пӗртӑвансем илсе ҫитерчӗҫ. Пирӗн шӑпари чи кирлӗ, пӗлтерӗшлӗ, ырӑ, хаклӑ, ҫывӑх ҫыннӑмӑра Альбина Петровна Веринна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе чунтан савса, чӗререн юратса саламлатпӑр. Пӗр ялта ҫитӗннӗ Сергей мӑшӑрӗпе шӑкӑлтатса пурӑнаҫҫӗ. Оксана хӗрӗпе Олег кӗрешӗпе тӑванӗсемпе савӑнса ӗмӗрлеҫҫӗ. Кайӑк тӗкӗпе хитрине, этем ӗҫпе илемлине лайӑх пӗлеҫҫӗ вӗсем. Тӳрӗ чунлӑ, ӑш пиллӗ Альбина Петровнӑна таврара пурте хисеплеҫҫӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑр, эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ тӗнче. Эсӗ пирӗн телей, эсӗ кулсассӑн ҫурт ҫуталать, эс кулянсассӑн тӗнче хӳхлет. Шурӑ акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа саламлатпӑр сана юратнӑ ҫыннӑмӑр. Эсӗ пирӗн чун пахчинчи ытарми чи хитре чечексенчен пӗри. Эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, йӑмӑкӗсемпе шӑлӗсем хӑйсен ҫемйисемпе тата мӗнпур тӑванӗ. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Саркая пулар мар, ҫунна тусаларар мар. Савчынпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симме сулах, симме сулах, симме сулах варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫавва сасси, ҫавва сасси, ҫавва сасси янраять. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Саркая пулар мар, ҫунна саларар мар. Савчынпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗне тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел ҫутӑр ҫумарӗ куна сая ярар мар. Асамат хӗвелӗ тӑвансем патне васкар. Асамат хӗвелӗ тӑвансем патне васкар. Саркая пулар мар, ҫунна туса ларар мар. Савчынпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Саркая пулар мар, ҫунна туса ларар мар, савчынпа пурӑнар та, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та. Пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Ҫак самантра Раиса Сергеевна Ивановӑна тимлӗрех пулма ыйтатпӑр. Сире ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салам ярас тӗллевлӗ ҫынсем пурри ҫинчен хыпарлатпӑр. Анне паман ӑса кӗнеке те парайми тенӗ ваттисем. Кунпа эпир те килӗшетпӗр. Кашни амӑшӗ тӗпренчӗкне ӑслӑ-тӑнлӑ ҫитӗнтерме тӑрӑшать. Пирӗн анне те ҫавнашкал хӗрарӑм. Паян эпир ылтӑнран та хаклӑ, кӗмӗлрен те паха аннене, ырӑ кӑмӑллӑ хунямана, мӑнукӗсемшӗн чи лайӑх кукамай асаннене. 88 ҫулхи ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Кун ҫути парнеленӗ аннемӗр Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче пурӑнать. Хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер пӗчӗкренех пурнӑҫӑн тути-масине туйса ӳснӗ. Ачаранах хуҫалӑхра ӗҫлесе унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫченлӗхпе тӑрӑшулӑхне кура яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Унӑн хисеп хучӗсем, медальсем нумай. Василий Иванович Ивановпа туслӑ та ҫирӗп ҫемьере тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Тӗпренчӗкӗсене ҫирӗп воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ашшӗ-амӑшӗн йӑвинчен вӗҫсе тухнӑ ывӑлӗсемпе хӗрӗ ҫемйисемпе тӑтӑшах тӑван килне пухӑнаҫҫӗ. Паян та вӗсем юратнӑ амӑшне ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама васкаҫҫӗ. Ҫак асамлӑ кун, аннеҫӗм, эпир сана таса та янкӑр кӑвак тӳпе пек ҫутӑ кун-ҫул сунатпӑр. Тараватлӑхна ҫухатмасӑр тата нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салам сӑмахӗсене Раиса Сергеевна Иванова патне вӗҫтерекенсем, ачисем, вунӑ мӑнукӗ тата ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗ. Лараннесем юнашар, ҫумма ларса калаҫар. Эс ӳстернӗ вӑл хӗр, килме ҫулӗ ҫывӑх мар. Эс кӗтетӗн кунӗн-ҫӗрӗн, лараннесем юнашар. Лараннесем юнашар, йӑл-йӑл кулса шанар. Атте киле тӑван килӗм, сансӑр чӑн та ӑшӑ мар. Ҫут хӗвел пулесӗ пирӗн, лараннесем юнашар. Лараннесем юнашар, чӳречене яр уҫар. Сад пахчинчи сар кайӑк хӑй йӑвинче пӗччен мар. Сар кайӑк пулесӗ пирӗн, лараннесем юнашар. Лараннесем юнашар, ҫепӗҫ юрӑ янратар. Кӗрекемӗр тулли мар-и, тав куркине тытса пар. Ай юрлар-и, ай савнар-и, лараннесем юнашар. Лараннесем юнашар. Улӑха илем кӳрет-и, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххи, ҫавӑн пек хитре те чаплӑ ҫӗр ҫинче тӑван пӑри. Акӑ, хаклӑ телекуравҫӑсем сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнче 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнар.